kesehatan itu mahal harganya. Jadi jaga kesehatan Anda dengan minum madu bunga randu 1 hari sekali 1 sendok makan. Insya Allah badan tetap sehat dan tetap kuat. Yuk, satu kayaknya masih lemes. Mantap. Usia kita tidak muda terus, tenaga kita tidak kuat terus. Mari kita tanam bibit buah-buahan mulai dari sekarang untuk pensiunan kita nanti di hari tua. Ayo kita majukan pertanian Indonesia. Bertani juga menyenangkan dan bisa buat hiburan.